Et salut, j'espère que vous allez tous très très bien. On se retrouve aujourd'hui pour le 5e look de la série sur les astres. Et aujourd'hui j'ai décidé que le thème était constellation. J'avais envie de choisir une constellation, notamment une constellation qu'on connaît tous très très bien. Et je voulais vous raconter un petit peu les légendes et les mythes autour de cette constellation. Je trouve que c'est quelque chose qui fait partie intégrante de notre culture sur les astres. Et j'avais très envie de consacrer un maquillage à une constellation en particulier. Et aujourd'hui, j'ai donc choisi de faire non pas une mais deux constellations en réalité, c'est la petite ainsi que la grande ours. Je me suis inspirée pour ce maquillage d'un dessin que j'ai vu sur Pinterest. Je vous montre la photo tout simplement plus tard dans la vidéo. Mais je trouvais que c'était un dessin hyper poétique qui regroupait en fait un ciel avec les deux constellations et je trouvais ça super joli. Et je trouve la légende derrière cette constellation vraiment aussi super jolie et mignonne. Donc je voulais vraiment vous la partager aujourd'hui. Le dessin dont je me suis inspirée, c'est un dessin qui est en noir et blanc avec des tonalités de gris. Mais moi j'avais envie de le faire en couleur. Donc l'idée c'est que j'ai vraiment repris le cercle du dessin. À l'intérieur de ce cercle, j'ai utilisé des fards gras pour créer un dégradé bleu nuit en fait. Donc du bleu qui va vers des teintes bleues très très pâles, avec quelques teintes aussi de beige orangé tout en bas, parce que je me suis inspirée d'un coucher de soleil et en général dans les couchers de soleil il y a des teintes orangées justement pour le soleil. Donc je me suis dit que voilà, ce serait un joli fond pour accueillir ces deux constellations. Une fois que les fards gras sont posés, je vais utiliser des fards poudre et je vais pouvoir fignoler et un petit peu améliorer mon dégradé avec différentes teintes de bleu, de noir, de blanc et d'orange. C'est un maquillage qui est plutôt minimaliste comparé à d'autres looks que j'ai pu faire pendant cette série. Mais je trouvais que la constellation se suffisait à elle-même, je trouvais qu'il n'y avait pas besoin d'en rajouter autour du cercle. Et j'avais pas envie de faire un ciel hyper chargé, j'ai juste fait quelques petites éclaboussures et quelques petits points pour faire des étoiles, mais je voulais vraiment pas quelque chose de trop chargé. Oh, trop bien! Je trouvais que c'était un maquillage peut-être même plutôt enfantin, vous voyez, dans le sens où les constellations, on nous les explique et on nous les raconte quand on est petit, quand on découvre pour la première fois le ciel de nuit. Et voilà, je voulais faire quelque chose vraiment de très minimaliste. Je pense que vous aurez compris un petit peu ma démarche autour de ce look-là. Je vais également rajouter des espèces de petits nuages en fait pour avoir un tout petit peu de relief dans ce maquillage-là. Donc voilà, je vais tout travailler au fard poudre. Je veux pas des très gros contrastes. Je veux pas quelque chose de cartoon, hein. Je veux vraiment quelque chose de très minimaliste. D'ailleurs, c'est pour ça que je vais également faire le tour du cercle en complétant mon maquillage, donc avec du fond de teint, un petit peu de contour, les lèvres faites et des faux cils. Mais je voulais pas quelque chose qui allait prendre le dessus et voler un petit peu la place du maquillage qui est au centre de mon visage. Voilà, je vous ai montré d'ailleurs la photo de référence. Et donc pour ce qui est des constellations, je vais tout simplement prendre un liner blanc, les dessiner avec un pinceau très précis et ensuite je les relierai avec un pinceau encore plus précis, tout simplement comme sur la photo. Bon, voilà pour ce qui est des explications sur mon look et sur mon maquillage. On va maintenant pouvoir passer à la légende que je veux vous conter, au mythe qui m'a inspiré ce maquillage et qui m'a encouragée à vous le partager aujourd'hui. C'est parti. La grande et la petite ours. Il était une fois une belle princesse qui s'appelait Callisto. Elle vivait heureuse dans la forêt, en compagnie des animaux. Lorsque Zeus, le dieu des dieux, l'aperçut pour la première fois, il en tomba tout de suite amoureux. Et c'est ainsi que 9 mois plus tard, Callisto eut un fils qu'elle appela Arcas. Mais pour se venger, Héra, la femme de Zeus qui avait tout observé, transforma Callisto en une grande ours condamnée à errer dans la forêt. Arcas, quant à lui, fut recueilli par Artémis, la déesse de la chasse. À l'âge de 15 ans, il était devenu un grand et beau chasseur. Et alors qu'il se trouvait dans la forêt avec ses 2 chiens de chasse, il aperçut une grande ours et une petite ours. Il ne pouvait pas reconnaître sa mère, Callisto, accompagnée de son nouveau bébé. Au moment où il s'apprêtait à la tuer avec son javelot,
Zeus, qui avait vu la scène, eut pitié de l'ours. Aussi, les transforma-t-il tous en constellations et les plaça dans le ciel. C'est ainsi qu'aujourd'hui, encore, on peut observer parmi les étoiles Callisto et son bébé, comme la grande et la petite ours, son fils Arcas, sous les traits du gardien de l'ours et les chiens de chasse. J'ai trouvé cette légende très très poétique, surtout que moi je crois beaucoup aux énergies des étoiles et je trouve que connaître le sens derrière les constellations qu'on observe, je sais pas, je trouve ça un petit peu magique. Donc voilà pourquoi je voulais vous partager cette légende. J'espère qu'elle vous aura plu autant qu'à moi. Et d'ailleurs, si vous voulez que je fasse une série autour de toutes les constellations, n'hésitez pas à me le dire. Moi, c'est quelque chose qui me plairait vraiment et j'adore apprendre en parallèle des maquillages que je crée. Voilà. Et voilà pour ce 5e look de la série sur les astres. J'espère qu'il vous aura plu et on se retrouve demain pour le 6e look. Salut!